ceuˬ le htaꞈ te hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ ceuˬ le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve htaꞈ g'a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ leh nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chi ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ bon piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hpaꞈ toꞈ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ law k'o, yawˇ hui bon maˍ htaˇ, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˇ naˬ maˇ gawˬ ve awˬ bon awˬ g'a ve hk'e daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Lawˇ kiˍ hpaꞈ hpaw ka naˉ, maˇ naˬ maˇ gawˬ k'oˆ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ g'a ve chi hk'e leh daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ lonˉ g'a ve ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ maˇ g'a law k'o hk'e leh, naˬ ve gawˬ ve, chi hk'e oˇ hk'e maˇ chehˇ sha puiˉ ve oˇ hk'e g'a law k'o, nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ kaꞈ oˇ ve ceh peu-eˬ ve le chaw gu oˇ gu. Ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ suhˍ jawˇ ve le. Yawˇ hpu cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ peu-eˬ ve k'o haꞈ shaˉ ve maˇ caˇ naˇ. Lehˬ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ haꞈ htawˇ htaˇ, yawˇ naˬ ve oˇ ve na-e ve. Chi pa taw leh, oˇ ve teˇ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o hk'e leh, yawˇ naˬ ve a naˬ haꞈ pa taw leh hpu peuˬ tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e law k'o hk'e leh, maˇ naˬ maˇ gawˬ chehˇ sha cawˬ sha g'a ve chaw daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ leh, maˍlaˆ k'oˆ kuiˬ awˬ ti awˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ, iˉ kaˆ dawˬ maˇ g'a. Cawˬ ve kaꞈ iˉ kaˆ hk'aˇ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw dawˬ maˇ g'a. Moˉseˍ venˇbaˆ taˍ ve, Moˉseˍ deˇ ve, haˉ pui baˬ pehˍ a kaꞈ te ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve taˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ law k'o hk'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˉ k'oˍ heh chaw hkawˇ maˇ na puiˉ hk'e G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui ga piˇ mawˬ a kaꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ caˍ deˇ chehˇ ve k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gawˬ-e k'awꞈ mui a leh, chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi beuꞈ teˇ co-e ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kehˉ kaꞈ oˉ k'oˍ heh ve nyiˇ pun shehˆ pun ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ ve. A ma pa taw leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha maˍ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh ngaˬ hui shiˍ leh, ngai ngai htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o ตัวอย่าง naˉ, nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ co-e ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ hpiˆ maˇ peuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'ai ve hkui piˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai chehˇ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kehˉ kaꞈ oˉ k'oˍ heh ve, chi beuꞈ teˇ co-e Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Maˍraˆ k'oˆ ve awˬ ti, chi ve teˇ ti chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ peuˬ ve awˬ ti tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve ceˇ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha maˇ yonˍ maˇ peuˬ ve awˬ ti tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve ka tiꞈ piˇ leh shiˍ tawˆ la chehˇ ve, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ a suh kaꞈ hpanˍ tawˆ la leh, awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve anˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te piˇ chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh chehˇ htaˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jeˬ piˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tawˆ-e tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jeˬ piˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha suhˉ jeˬ leh luˬ tuˬ sheˆ tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti law k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Chi hk'e law k'o, nawˬ pawˆ chehˇ ve chaw, ngai ngai k'oˆ law k'o, vaˇ shiˍ lonˉ chu chu ti toˆ te tuˆ ceu la kaꞈ, nawˬ yehˬ k'o vaˇ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ ce teꞈ la leh, vaˇ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ nehˆ nehˆ k'ai laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te, hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ le. Anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a tawˍ leh mawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e mawˬ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha shiˍ veu laˇ leh choˬ kaˬ lo maˍ laˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, iˉ kaˆ dawˬ maˇ g'a ve ceh te leh, beuꞈ leh G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma te Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui tuˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve le laˇ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ cawˬ hk'e shiˍ laˬ laˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ leh meuꞈ suh tcuh tuˬ te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve leh venˇbaˆ taˍ ve chaw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve taˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ ve ka tiꞈ hk'aw nawˬ hui chehˇ ve law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh ve ngaˬ suhˉ jeˬ ve awˬ ceuˬ, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ suhˉ maˇ k'awꞈ jeˬ. Ngaˬ k'oˆ law k'o maˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ gaˇ naˉ suhˉ maˇ jeˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a yuˬ tiˍ a ve hpehˇ tawˆ k'o maˇ hpehˇ tawˆ pa taw G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ 10 ceuˬ awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ chaw yaˇ paˍ uiˍ suh ve htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ chehˇ ve a, nawˬ hui leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ te ve ngaˬ suhˉ jeˬ ve chi nawˬ hui htaꞈ ngaˬ suhˉ maˇ jeˬ k'oˆ ve. Teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e nyi e laˇ. Ngaˬ hui hpu baꞈ ca k'oˆ laˇ k'o, laꞈ sheh ca k'oˆ laˇ k'o, cawˬ pawˆ pawˆ cawˬ ve hk'e le le, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e nyi. G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ suhˉ jeˬ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw ngaˬ te luˬ te sheˆ piˇ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ te k'o, yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh Eˇjiˇtuꞈ chaw hk'e le te k'o, G'uiˬsha te tuˬ ve k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh nyiˇ hpawˇ chehˇ a ve. Chi pa taw G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve leh, nawˬ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, Laˇ hoꞈ k'o chi hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve maˍ hkaw heˆ le, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve k'o, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve chaw maˍ hkaw heˆ le. Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o haꞈ shaˉ la shehˍ hpaˇ ceh teˇ k'oˆ g'a ve, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ, oˇ hk'e te laˇ tuˬ yoˬ, oˇ hk'e te ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'oˆ law k'o hk'e leh a, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a hpfuhˇ hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ chi a, G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ la awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'e leh ngaiˇ ngaiˇ nawˬ hui hteˇ miˬ chehˇ la tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve a, mawˇ lonˉ yoˬ k'oˆ gaˇ naˉ, shaˍ laꞈ g'oˍ maˇ heˆ k'o mawˇ lonˉ yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh ca naˬ zuhꞈ a law k'o hk'e leh mawˇ lonˉ awˬ teˇ lawˬ ve le, hiˉ naˍ liꞈ k'aw naˍ liꞈ te yaˇ gaˬ law k'o mawˇ lonˉ laˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, tawˇ e hpehꞈ meh k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ ve le, awˬ g'aˇ g'a ve htawˇ a, k'ehˆ sheˍ k'ai. Maˇ hpehꞈ sheˍ meh, nawˬ hui a naˬ chi ca maˇ g'a meh k'oˆ laˇ k'o mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ oˇ tehꞈ ve le, mawˇ lonˉ hkawˇ htaꞈ tiˉ naˬ. Chi pa taw mawˇ lonˉ laˬ laˇ k'o nyi ma sha jaˇ ve. Hk'e law k'o chi teˇ hkui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ hui ve mawˇ lonˉ, shaˍ laꞈ g'oˍ lonˉ, haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ shaˍ laꞈ lonˉ, shaˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve le, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le. Lawˇ kiˍ yaˇ maˇ pui daꞈ-aw le. Chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a g'a mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ na k'o nawˬ hui kaꞈ na ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ ca nyi a nyi law k'o hk'e leh bon yaˇ kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ hk'a ma ma cawˇ maˇ cawˇ k'o bon yaˇ kaꞈ chi k'awꞈ maˇ gaˇ sheˍ le. Lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai leh aˉ k'awꞈ chehˇ ve kaꞈ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ jo ve naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai kaꞈ ngawˬ ngawˬ ngeh ngeh ve chaw cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, naˬ ve gawˬ ve, suh ve leh naˬ ve gawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw laˬ ve le. Venˇbaˆ pa taw leh laˬ ve. Suh ve, naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ pa taw leh cawˬ tawˆ la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma miˬguiˬ hpanˍ leh Aˍdanˍ Eˇvaˇ Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ tcuh htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaˇ iˉ shiˍ maˇ caˇ leh G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ caˇ maˇ yaꞈ sheˍ htaˇ, maˇ caˇ yaꞈ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Naˬ ve k'oˆ ve chi yaˇ hpa la g'aꞈ ca ve k'oˆ ve chi ceˇ kaꞈ maˇ cawˬ a paˇ-oˬ. Awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ jaw. Aˍdanˍ oˉ k'oˍ naˬ ve, aˬ suh te ve yaˇ hpa la ca ve, Eˇvaˇ pawˆ taˆ pawˆ yaꞈ k'ai k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na leh, Eˇvaˇ iˉ shiˍ ve htaꞈ ca peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, naˬ ve, suh ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ tawˆ la laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve suh ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ la ve. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ geh ngaˬ hui k'ai-o hk'aˬ hk'e mawˬ le tehˆ nyi ce leh, oˇ nawˬ pfuhˇ ma chi cawˬ la, cawˬ law k'o naˆ tsuhˇ caˍ laˇ, naˆ tsuhˇ taw laˇ ve le. Oˇ nawˬ chi hk'e te la, hk'e te la, maˇ zuhꞈ daꞈ leh chi hk'e hpehꞈ la law k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o hk'e leh a, chaw yaˇ maˇ awˬ ve awˬ hk'aw naˬ chehˇ ve, chaw yaˇ maˇ awˬ ve awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ chehˇ ve, chaw yaˇ maˇ awˬ ve awˬ hk'aw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ pa taw leh laˬ ve k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ hawˬ G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw k'ai, venˇbaˆ hpawˇ jiˆ k'ai ve, Venˇbaˆ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ neˇ k'ai ve, venˇbaˆ hpawˇ g'aˇ hteꞈ neˇ k'ai ve pa taw leh, venˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e te laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ naˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sha ve, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve suh ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw hk'e la ve le. Venˇbaˆ pa taw co ha hpawˇ maˇ daꞈ kehˬ, co ha hpawˇ maˇ hteˇ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, co ha hpawˇ G'uiˬsha maˇ hawꞈ daꞈ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ maˇ na leh caˇ ve pa taw, G'uiˬsha hpiˆ daꞈ ve pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve gaˬ la ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ la ve kaꞈ, maˇ oˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve, co ha hpawˇ lo venˇbaˆ hpawˇ k'ai ve maˇ heˆ kaꞈ, co ha hpawˇ lo maˇ daꞈ kehˬ ve pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi gaˬ la hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon yawˇ gu tehˬ laˇ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yawˇ gu tehˬ laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chi awˬ venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ law k'o, G'uiˬsha gu tehˬ laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha chi yawˇ gu a ve k'o, kanˉ hk'aˇ nawˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ponˬ gaˇ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh awˬ taˆ laˬ leh, chaw maˇ jaˇ ve pa taw leh loꞈ e maˇ gaˬ. Awˬ leh meuˇ yehˬ hk'oˆ taˆ leh yehˬ hpaˆ pawˍ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ hpehˇ yaꞈ piˇ ve le. Caˇ hkeh yawˇ ve zuhꞈ hpu hpehˇ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ ve a mawˬ leh, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hpehˇ laˇ peuˬ. Nawˬ tu leh zuhꞈ hpu taˆ leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ. Chaw naˬ oˇ ve hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw naˬ oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te teˇ pawˆ teˇ tu la leh yawˇ ve zuhꞈ hpu taˆ leh k'oꞈ e. Yeˍsuˆ chi maˇ k'oˆ, Oˬ, yaˇ paˍ nawˬ loꞈ e a naˬ geh loˬ, yaˇ paˍ nawˬ oˉ k'oˍ naˬ ve loˬ, yaˇ paˍ nawˬ naˬ hpeuˆ hpeuˆ ve loˬ maˇ k'oˆ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hpehˇ laˇ peuˬ. Nawˬ tu leh k'oꞈ e. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha chi a ngaˬ hui co ha hpawˇ venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui awˬ to chehˇ haꞈ cawˬ haˍ ve naˬ gawˬ ve gawˬ ve chi ve ponˬ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yawˇ gu tehˬ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon te laˇ-oˬ ve, ngaˬ huiˉ ma haꞈ yuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ g'a ve teˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma g'a law k'o, hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw naˬ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ piˇ a pa taw leh, yaꞈ k'aw juˇ k'oꞈ e ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, venˇbaˆ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve ceh mehˆ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te gu tehˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la hpehꞈ ve leh, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te g'a laˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui vawˆ tiˍ a law k'o, G'uiˬsha gu a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a k'oˆ yehˬ le. Naˬ laˇ k'o, nawˬ oˉ k'oˍ naˬ ve chaw G'uiˬsha haꞈ shaˉ g'a ve nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve nawˬ dawˇ a nyi. Hk'aˬ hk'e te nyi kaꞈ naˬ paˉ shiˍ k'oˆ yoˬ-ehˍ le, maˇ naˬ paˉ shiˍ k'oˆ yoˬ-ehˍ. G'uiˬsha ve ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve k'o, na-e awˬ lawn k'o, awˬ loˍ teˇ pawˆ toˆ na-e paˆ mehˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yonˍ ve k'o, yonˍ tuˬ maˇ loˍ na-e ve k'oˆ ve. Yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Heˍbrehˇ liꞈ 11 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ g'a yonˍ ve k'o, chi pa taw maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ g'a yonˍ ve k'oˆ ve chi yonˍ ve, hpehꞈ laˇ awˬ lawn k'o yonˍ ve k'oˆ ve maˇ yonˍ hk'e ceh le. Teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mui hk'awˇ mui ve chi kaꞈ yonˍ ve yehˇ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le. Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mui hk'awˇ te laˇ ve suhˆ chi awˬ hk'e leh heh kaꞈ heh jaˇ ve, heh kaꞈ heh jaˇ ve, chi pa taw mui kaꞈ maˇ shaiˇ taˍ dawˇ leh shaˍ baiˉ shaˍ baiˉ nawˬ zuhꞈ muiˉ jo kaꞈ jo, cawˬ pawˆ pawˆ suhˉ hpfuhˆ kaꞈ suhˉ hpfuhˆ te mui a ve k'o, nawˬ yonˍ ve pa taw heh jaˇ tehꞈ nawˬ yonˍ ve pa taw, yonˍ tuˬ nawˬ ve yonˍ ve chi yehˇ tuˬ loˍ laˇ maˇ loˍ law k'o, piˇ htawˇ chi daꞈ maˇ shaiˇ tehꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui awˬ pon naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ la law k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Suh ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ law k'o, co tiꞈ ha tiꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˉ te ve teˇ htaˇ ngaˬ hui shehˆ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh laˬ ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yonˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ te ve, maˇ heˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ pa teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ ca te laˇ k'o le, Chi hk'e maˇ g'a te, oˇ hk'e maˇ g'a te, neˇ yaꞈ chi hk'e maˇ g'a taˇ, oˇ hk'e maˇ g'a taˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e ceh ngaˬ hui ca k'oˆ k'ai chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh oˇ ve chi shu bon yaˇ ca te la ve chi neˇ yaꞈ maˇ g'a taˇ kawˆ ve awˬ ceuˬ ca ponˬ tuˬ naˍ ve a na e tuˬ ceh ca laˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh chi hk'e le maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi, Hkriꞈ yaˇ ca te la ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Na e tuˬ ve ceh laˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ maw la leh k'awꞈ naˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Hkriꞈ yaˇ te k'oˆ na e k'oˆ maˇ heˆ law nyi k'awꞈ naˍ la ve law. Chi htaꞈ pa taw lawˇ kiˍ ca k'awꞈ te yoˬ k'o, awˬ lawn k'o yawˇ Hkriꞈ yaˇ ca te la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh te mehˆ na e gaˇ ve ceh te pa taw. Chi hk'e ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh kanˉ te ve teˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ. Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ leh gu hehˇ a cawˇ ve ceh awˬ leh meuˇ ve awˬ co e awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te leh mvuhˇmiˬ hk'oˆ chi hk'e hpehꞈ la ve, aˬ ma te leh miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e hpehꞈ la ve, aˬ ma te leh chi hk'e k'ai ve le, oˇ hk'e k'ai ve k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ leh dawˇ haˍ leh oˉ k'oˍ gaˇ meuˇ tuˬ mehˆ. Chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le k'oˆ g'a hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon gu hehˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ vuiˬ heuˆ vuiˬ yehˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, oˇ maˇ ca sheˉ leh le. Ca g'a ve hk'e le maˇ ca g'a kaꞈ, jeˬ tcuhˇ va tcuhˇ a leh peuˇ chiˇ a ngaˬ leh g'aˇ hteꞈ vaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu vuiˬ g'aw ve, Liꞈ hpu henˇ ve, kanˉ henˇ ve, nyiˇ nyi shehˆ nyi chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ laˇ k'o, a lo kanˉ sho ve, awˬ yanˇ sho ve chaw maˇ ca k'ai gaˇ k'o, ceh kaꞈ maˇ ca te. Teˇ hpaˍ k'o k'ai mehˍ k'oˆ leh kuˇ e te ve, oˇ lo htaˇ beh ve 200 mehˍ 300 mehˍ k'oˆ a k'o, oˇ chi ma ma peuˬ tuˬ k'o maˇ k'ai, oˇ hk'e awˬ k'ai ve. G'uiˬsha ve awˬ lawn a gaˬ leh co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ a gaˬ laˇ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a gaˬ laˇ k'o, ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ lo htu gaˇ ve naˉ, ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ tawˆ gaˇ ve, fiˍ fiˍ teˇ g'a gaˇ ve le. Chi pa taw maˇ g'a k'o hk'e leh maˇ k'ai. Co hpawˇ ha hpawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ te cawˇ ve, te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te le. Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, g'aˇ hteꞈ hpaw toˇ ve, kanˉ g'aˇ hteꞈ te cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ te mehˍ laˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ leh chi hk'e oˇ hk'e ca maˍ la ve chaw maˇ jaˇ. Maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ aꞈ caweh law k'o, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve hk'e le yoˬ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e te le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, maˇ heˆ leh nyi ma pa tuˬ, ponˬ laˬ ve ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpu ca g'a leh yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ, miˬguiˬ daꞈ daꞈ cawˬ, kaˇ daꞈ daꞈ cawˬ, shehˍ hpaˇ shehˍ ma daꞈ, veuꞈ k'aˇ daꞈ, hpu shi cawˬ law k'o hk'e leh, daꞈ ve dawˇ ve chi miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ la laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ ngaˬ hui te cawˇ ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ cawˇ ve chaw mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ ve law, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ la laˇ teˇ htaˇ, nyi ma pa tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ maˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ yawˇ kanˉ te chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve leh miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, miˬguiˬ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ k'ai leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ pa taw leh g'a suh tuˬ ve suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ co co taiˍ taiˍ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ti mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ-oˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ chehˇ. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e te maˍ leh, chi ve shehˆ ceuˬ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ chi hk'e te leh chaw yaˇ na g'a laˇ ve teˇ htaˇ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ ve, ga piˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ mawˬ tuˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laꞈ shawˍ g'a ve, bon lawˬ leh na-e puiˉ ve laꞈ shawˍ g'a ve oˇ hk'e le ve chaw law k'o hk'e leh bon lawˬ leh laꞈ shawˍ na-e ve, naˬ ve htaꞈ na-e ve oˇ hk'e le ve teˇ yehˇ gaˇ jaˇ ve k'o le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a laˇ k'o hk'e leh nyi ma sha jaˇ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ chi yehˇ gaˇ jaˇ mehˍ laˇ. Laiˉ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ mawˬ ve chi hk'e le ve laꞈ shawˍ ca cawˬ leh chi hk'e le ve ca g'a ve chaw chaw bon maˍ kaꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ laˇ, bon haˆ maˍ peuˬ leh oˇ ve te gaˇ ve yoˬ. Le oˇ hk'e le teˇ te gaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o oˇ hk'e le maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hk'a dehꞈ te htehˇ awˬ leuˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ maˍ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ htawˆ hkanˍ laˇ tuˬ ve, htawˆ hkanˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ g'a ga laˇ law laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve htaꞈ a yiˇ maˇ te. Awˬ ceuˬ oˇ ve a yehˇ leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve te leh awˬ leh meuˇ k'o, oˇ chi pa ka paˆ cawˬ mehˍ, oˇ chi ma na-e g'a mehˍ, oˇ chi ma chi hk'e te g'a mehˍ, oˇ hk'e te g'a mehˍ k'oˆ ve htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve htaꞈ tiˉ hpehꞈ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˉ te ve teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve shehˆ hpawˇ yawˇ te chehˇ ve g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hk'a maˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha dawˇ law ve hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve g'a hkanˍ ve chaw awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 26 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui awˬ hk'aw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ, ngaˬ suhˉ jeˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ gaˬ la tcuh. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, nawˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ na e laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ na e tcuh laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve g'a mawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha chaw yaˇ naˬ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Chaw yaˇ naˬ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le. Na e tuˬ na e tcuh gaˇ jaˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma naˬ chehˇ ve gawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ naˬ chehˇ ve chaw yaˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ha k'aˉ jaˇ, ga piˇ gaˇ jaˇ, ga laˇ gaˇ jaˇ nyi ma cawˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ naˬ ve le. Mawꞈ k'aw hk'aw hpehꞈ hpehꞈ ve oˇ hk'e le ve hk'a biˇ k'ai ve law, caˇ maˇ gaˬ gaˬ oˇ hk'e k'ai ve, naˆ tsuhˇ yehˬ zaꞈ ve. A lo, zuhꞈ muiˉ maˇ k'aˍ le, taˇ hkui taˇ hkui zaꞈ leh nyi-oˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ caˇ maˇ g'a k'o chi ve chi naˬ chi g'a jaˇ laˇ-oˬ, suh la vaˬ k'oˆ laˇ ve pa taw laˇ lo, k'oꞈ-e meuˇ leh sho hawˍ maˇ taˍ le yaˇ bon lawˬ piˇ ve naˉ, ha k'aˉ ve, maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve oˇ ve chi ga piˇ gaˇ ve oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le na g'a ve yaˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ gaˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ gaˇ ve, na e tcuh laˇ gaˇ ve chi, G'uiˬsha ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve k'o, maˇ te gaˇ ve maˇ heˆ. Maˇ te gaˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh chi ve chi G'uiˬsha yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ la chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ ngaˬ suhˉ jeˬ ve nawˬ hui geh ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ jeˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ yeˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hk'e leh haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh k'oˆ leh, G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh chi ve chi G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve le. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi venˇbaˆ hpehˇ laˇ na e tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve k'o, chi pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ Yeˍsuˆ htaꞈ peu ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma naˬ chehˇ ve chi G'uiˬsha gu na e laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na le chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ lonˉ leh G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh luˬ ve sheˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ law k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa leh, G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi ve nyiˇ ceuˬ te laˇ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha suhˉ jeˬ piˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ la tcuh. Ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ la k'o, chi ve chi G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ hto laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve bon hkawˇ maˍ peuˬ k'o, chaw naˬ chaw gawˬ ve htaꞈ mawˬ laˇ k'o, ha k'aˉ jaˇ, maˇ te, chaw naˬ chaw gawˬ chi chi hk'e maˇ ca laˬ ve leh shuˍ shaꞈ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ hkui cawˇ paˇ hpaw ve mvuhˇ hpaw ve mvuhˇ teˇ hk'aˇ hpaw ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ chi le bon lawˬ leh yawˇ hui htaꞈ na e tuˬ ve haꞈ shaˉ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve taˇ heꞈ, G'uiˬsha ve nyi ma, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ha k'aˉ leh ga laˇ gaˇ ve tiˉ, G'uiˬsha k'oˆ ve ha k'aˉ leh na e tcuh laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve ha k'aˉ leh ponˬ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, pa haˉ chi hk'a cawˬ ve le, ngaˬ hui geh cawˬ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ gu na e laˇ gaˇ ve, ga laˇ gaˇ ve, ponˬ laˇ gaˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ gaˇ ve le. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ, naˬ ve gawˬ ve kanˇ paˆ hawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ gaˇ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ a ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ a shiˍ ve leh, haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh co hpawˇ awˬ k'ai teˇ htaˇ, haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ g'uiˇ tawˆ la ve g'a mawˬ ve le. Oˇ kaˬ lo k'ai leh chaw oˇ ve Yeˍsuˆ geh g'uiˇ laˬ leh Yeˍsuˆ a ca k'oˆ ca lawˬ hkawˉ la teˇ htaˇ leh meuˇ Yeˍsuˆ neˇ haiˬ g'aꞈ tawˆ pehˇ chaw oˇ ve na e. Chaw oˇ ve na e la leh hk'aˬ hk'e k'ai leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ chaw chehˇ taˇ laˬ laˇ kawˆ jaˇ, nawˬ chi chi hk'e g'a te g'a law k'oˆ leh, g'aꞈ k'oˍ piˇ a ve teˇ htaˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ e ve k'o, nawˬ nyi a nyi, awˬ laꞈ g'awˇ haw loꞈ k'oˍ g'awehˆ leh awˬ taˇ hehˇ leh caꞈ hk'eu g'a cawˬ ve mehˍ le, caˉ behˆ leh g'awehˆ leh awˬ coˇ g'uiˬ pfuhˍ coˇ paˇ awˬ k'ai leh awˬ maˇ ca te ve le, coˇ chaw teˇ g'aˇ neˇ geh ve coˇ ve teˇ g'aˇ ceh ca ponˬ piˇ ca hpehˇ piˇ ve. Yeˍsuˆ chi ve chi G'uiˬsha ve nyi ma k'o, chi ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh neˇ haiˬ fawˉ ve mehˍ ve awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hawˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ga laˇ gaˇ ve chaw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ-oˬ le teˇ hkui awˬ miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ to pui lonˉ nawˬ hui hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ a leh maˇ chehˇ-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'awꞈ yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ-oˬ k'o hk'e le chaw naˬ chaw gawˬ a na e tuˬ ve chi a shu le te tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ piˇ-a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ na e tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a, fawˉ ve mehˍ ve g'a chehˇ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a la tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ piˇ a ve, ง่ายๆ k'oˆ ve law k'o, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw naˬ chaw gawˬ a bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve chi, ceuˇ caˬ bon kawˇ a, bon kawˇ a, G'uiˬsha awˬ vuiˬ kanˇ paˆ piˇ a ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'ai leh bon lawˬ piˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a ve chi, ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ te pa taw, hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve a pa taw leh, a shu kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh a shu yawˇ g'a cawˇ ve, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ te a k'o peuˬ a k'o k'oꞈ e ceh le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ te tcuh ve le k'oˆ ve chi maˇ nyi. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ca te la ve, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh ca mui laˇ k'o, te a k'o hk'e leh bon lawˬ hpehˇ k'o k'oꞈ e ve, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha dawˇ law ve chi hk'e meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan caˉ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo kanˉ k'awꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ taˇ la ve yoˬ. Chi a pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve taˍ laˍ taˍ ngaˬ hui g'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo luˬ chehˇ shiˆ chehˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ bon lawˬ piˇ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˇ paˆ gaˬ la tuˬ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve chi G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ. Bon hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ lawˬ tehꞈ yoˬ k'oˆ, yaꞈ maˇ na k'oˆ ve lawˬ ve k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca lawˬ shaˍ laꞈ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kanˇ paˆ cawˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ geh ca lawˬ ve, pfuhˍ dawˇ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ naˬ k'o maˇ shiˍ le, pfuhˍ baˬ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ naˬ maˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ na laˇ k'oˆ yaꞈ hk'e, a htoꞈ ma pa taw leh le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ, maˇ gu na e laˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ a htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 16 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve k'o, chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma maˇ dawˇ hpfuhˆ maˇ lawˬ hpehˇ law k'o, bon hk'aˬ hk'e te lawˬ leh mvuhˇ naw ma dawꞈ e kaꞈ dawꞈ e loˬ. Nawˬ naˬ ve oˇ ve maˇ ca na e mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui naˬ ve oˇ ve maˇ ca na e mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ cawˬ law k'o, chi a pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ to g'uˇ suhˉ hpfuhˆ nyi nyi la htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ le. Venˇbaˆ oˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ oˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ loˍ ve, taˇ hkiˉ taˇ yaꞈ taw taˇ kawˆ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ laˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ mehˍ laˇ. Nawˬ leh G'uiˬsha ceh te yaꞈ law k'o, nawˬ leh G'uiˬsha ceh lawˬ hpehˇ shaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ hpehˇ k'o, nawˬ hpehˇ k'o shu geh loꞈ e ve le. Nawˬ hpehˇ peuˬ a k'o shu geh loꞈ e ve, nawˬ hpehˇ baˬ kaꞈ shu k'oˆ daꞈ k'ai ve. Chi a pa taw leh nawˬ leh G'uiˬsha ceh te yaꞈ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ceh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tehꞈ na venˇbaˆ lawˬ hpehˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ ve law k'o, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ la g'a tuˬ yoˬ. Chi a pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma naˬ ve gawˬ ve chi bon lawˬ kaꞈ maˇ na e laˇ leh g'a hkanˍ chehˇ law k'o, a ma pa taw leh le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ dawˇ hpfuhˆ leh laˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o k'awꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve a pa taw leh, neˇ haiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ a hkaw a cawˬ ve. Chi a pa taw neˇ haiˬ uˉ peunˍ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, neˇ haiˬ ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ law k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui g'aꞈ baˬ law k'o, ngaˬ hui naˬ ve chi awˬ hk'e leh na e la tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve dawˇ hkiˉ jaˇ ve a pa taw leh naˬ ve gawˬ ve le. Bon hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ maˇ na-o, nawˬ maˇ kawˆ leh maˇ dawˇ hkiˉ a laˇ k'o maˇ heˆ k'o, nawˬ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ lawˬ loˬ, nawˬ kawˆ leh dawˇ hkiˉ ve nyi nyi ma awˬ hk'aw cawˬ leh naˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e hpehꞈ la law k'o, nawˬ oˇ ve teˇ maˬ nawˬ maˇ kehˇ a laˇ ceh k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma naˬ ve gawˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ na e g'a. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve chi a ma pa taw leh le. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ venˇbaˆ a pa taw neˇ uˉ peunˍ a g'a ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve a pa taw leh, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ a ma pa taw leh le, nyi ma luˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ dawˇ a ve kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ ve pa taw nyi ma luˬ ve, hteˇ hkawˇ k'o hk'e leh, รากขมขื่น le nyi ma awˬ hk'aw nyi ma maˇ sha leh awˬ peuˇ beuꞈ jaˇ ve venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ peuˬ a nyi k'o tcuhˉ tcuhˉ teˇ pawˆ teˇ yanˇ hteˇ htawꞈ kaꞈ leh tawˆ pehˍ jawˆ shawˆ pehˍ daꞈ gaˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve oˇ ve htaꞈ maˇ na e g'a ve ce, naˬ ve gawˬ ve oˇ ve htaꞈ maˇ ponˬ g'a ve. Hk'e k'o hk'e leh, a htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chi G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ cawˇ cawˇ e te na ve a pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, maˍ yaꞈ ve naˉ, maˍ yaꞈ na yaꞈ yonˍ yaꞈ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ yaꞈ na yaꞈ yonˍ yaꞈ k'ai yaꞈ ve a pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve ce. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve a maˇ g'a, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve a maˇ g'a ve chaw a ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 14, 16 awˬ hk'aw, 16 hk'a gaˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi k'o, ceuˇ caˬ awˬ bon k'oˆ a, ceuˇ caˬ awˬ bon uˉ bon naˬ teˇ hpaˍ k'ai leh, naˍ maˇ shehˆ leh bon lawˬ laˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve bon lawˬ laˇ ve maˇ te ve a pa taw leh, a naˬ oˇ ve maˇ na e g'a ve ce. Awˬ lawn k'o hk'e Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ceuˇ caˬ awˬ bon k'oˆ a teˇ hpaˍ k'ai leh, bon lawˬ piˇ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve pa taw leh, oˇ hk'e maˇ te ve a pa taw naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ponˬ maˇ g'a ve ce. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ehˉ 29, 30 ca nyi nyi law k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve kanˉ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ yaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh cawˬ ve Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ chaw naꞈ gu na-e g'a ve, ga piˇ g'a ve taˍ laˍ taˍ laꞈ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ, maˇ g'aꞈ ca leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve gu na-e k'oˆ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ cawˬ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ k'o hk'e ceh yoˬ. Tu mui tu mui liꞈ hkawˇ k'a bon lawˬ a, k'a muiˬ liꞈ k'a k'awꞈ hpu taˇ taˇ k'awꞈ e hk'e ceh tiˉ dawˇ ve pa taw leh le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw te tuˬ ve ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ coˇ caˇ ve pa taw leh maˇ hpehꞈ la g'a ve ceˇ. Chi pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve chi ma pa taw leh le ngaˬ hui maˇ yonˍ ve pa taw leh kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve ceˇ. Leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aw ngaˬ hui awˬ to chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha chi ve heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ gaˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha mui gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui mui a ve pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ suhˉ jeˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la piˇ ve, nawˬ hui geh ngaˬ maˇ gaˬ la tcuh. Nawˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ law k'o ngaˬ shaˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chehˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ k'oˆ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ chi hk'e hkanˍ leh chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ k'ai chehˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ gaˇ ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve law k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.